Manu Twima Birisni Baklaimani Bukuk Sarala tripura Tini bai Nokha salbrai wngkha hanya hai naituknani bagui chenglajak tabuk hanya hai lukurok joto lukurok no phaiui biriso wana lajak joto lukurok no phaiui naituknani chenglajak tamni bagui Bukuk Sarala tripura biri sakani baklai khena abo tabuk sungmung ajak lukurok ni thani belai kheno wana masingcha pati mung tamni bagui ereng obahike biri saka o kawui obahike langma sasunani nangkhana Bukuk Sarala tripura jotono tripura haste ganangui tabuk sungmung ajak Bukuk Sarala ni kokno belai kheno wana masingcha pati mung Manu Twima brisni baklaimani bagui Bukuk Sarala tripura obahike lukurok amang chimang chalajak joto lukurok no tabuk naituk laibo tonglajak Jaiwenya tungni Didi report Nokha News.